A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Yaac jangx taux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Maaih qangx caux jienv lomh nzoih laanh ceix laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv yiem sienx fim nyei jauv, aengx caux jienv juangc sienx fim, juangc ziangh hoc hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, juangc jienv hlo faaux yiem sienx fim, yiem Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, buangh ging-borqc ni, buangh la'nyauv nyei sic nyei ziangh hoc, yietc zungv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh nyei se benx pou-tong baamh mienh zuqc buangh nyei. Mv baac longc jienv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix ziux goux yaac caux mbuo dongh yiem. Tin-Hungh oix tipv qaqv bun mbuo haih duqv hingh jiex dongh mbuo zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc. Liuz Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih hnyouv qaqv haih jiex duqv mingh yietc kang jiex kang, yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei jauv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz mbuo lomh nzoih nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv liuz lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Naaiv caamx mbuo hoqc taux Gong-Zoh Sou. Jiex daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh longc Gong-Zoh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Liuz maiv daan zunh kuv fienx mingh tengx ziex dorh mienh bieqc hnyouv taux Yesu se Njoux Ziouv. Weic naaiv mbuo fih hnangv nyei zimh lorz mangc jienv yiem Gong-Zoh Sou. Fih hnangv nyei oix bun Ziouv nyei kuv fienx bieqc taux dauh dauh mienh muoz doic nyei hnyouv, bun mbuo za'gengh buatc taux Tin-Hungh se benx mbuo nyei Tin-Hungh, buatc taux Ziouv Yesu se benx mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh haih tengx mbuo hingh jiex baamh gen, hingh jiex zuiz caux Saadaan mienv nyei hungh, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh fai mbuo Ging-Sou nyei waac daaih taux Gong-Zoh da'10 zaang oc. Yiem Gong-Zoh Sou da'10 zaang, yiem da'1 mingh taux da'8 yiemc. Gong-Zoh Sou da'10 zaang da'1 mingh taux da'8 oc. Gong-Zoh Sou da'10 zaang da'1 mingh taux da'8, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Se^saa^li^yaa Zingh maaih dauh Lomaa Janx, mbuox heuc Ko^ne^li^atc. Ninh zoux dauh dongh mienh heuc I^taa^li Wuov Guanh nyei baeng-bieiv, gunv 100 dauh baeng. Ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh gan longx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Ninh yaac cuotv fim tengx Yiutai Fingx nyei mienh jomc mienh camv nyei, yaac zanc-zanc daux gaux. Maaih hnoi njiec aanx leih maiv go buo norm ziangh hoc, Ko^ne^li^atc buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh hinc yaangh, buatc duqv mengh nyei. Fin-mienh bieqc daaih gorngv mbuox ninh, Ko^ne^li^atc aac! Haeqv Ko^ne^li^atc gamh nziex haic, nuqv-nuqv nyei mangc fin-mienh. Ninh naaic gaax, Ziouv aac, haaix nyungc? Fin-mienh gorngv, Tin-Hungh muangx haiz meih daux gaux nyei waac, yaac buatc meih cuotv fim tengx mienh jomc mienh nyei sic. Ninh ziouc jangx taux meih. Ih zanc meih oix zuqc bun mienh mingh Yapv^faa Mungv lorz dongh maaih mbuox heuc Simon Bide wuov dauh daaih naaiv. Ninh yiem koiv-hlen wuov dauh ndopv-zaangc Simon nyei biauv. Caux ninh gorngv waac nyei fin-mienh leih nqoi mi'aqv. Ko^ne^li^atc ziouc heuc i dauh ninh nyei bou caux dauh ninh nyei sin-hlen baeng daaih. Wuov dauh baeng yaac gan longx Tin-Hungh. Ko^ne^li^atc zorqv fin-mienh mbuox nyei waac gorngv bun ninh mbuo muangx, ziouc paaiv ninh mbuo mingh Yapv^faa Mungv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Liuz bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun taux yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh. Weic meih hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh cingx bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh sienx kaux meih Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Haaix dauh bungx hnyouv meih, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc gamh nziex, yaac maiv zuqc piatv ziangh maengc nyei jauv. Ziouv aac, ih hnoi mbuo doqc liuz Ging-Sou nyei waac, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh bun naaiv yiemc Ging-Sou haih bieqc haiz mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv koi mbenc daaih hnangv longx nyei ndau, haih bun Ging-Sou nyei waac njiec nzungh liuz ziangh biouv gitv yiem yie mbuo ziangh maengc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, lengc jeiv bun yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih benx nyungc zeiv ziangh biouv bun mienh haih bieqc taux Tin-Hungh nyei guoqv, tengx yie mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Maiv daan sienx Ziouv nyei mienh hnangv, yaac bun dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh dongh muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov Singx Lingh koi ninh mbuo nyei hnyouv yaac dongz ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh korv-lienh yaac hnamv haic ninh mbuo. Tin-Hungh hnamv haic mbuo Iu-Mienh nyei fingx, oix bun yie mbuo dauh dauh Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm laangz, haih sienx kaux Ziouv Yesu yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc hnangv Ko^ne^li^atc nor, dongh ih hnoi yie mbuo doqc liuz ninh nyei ziangh maengc, doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou buatc taux Tin-Hungh korv-lienh ninh nyei maengc. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh nyei ziangh maengc fih hnangv nyei oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Bide zunh doz bun Ko^ne^li^atc muangx. Fai se gorngv mbuo oix aengx gorngv nzunc nor, se Tin-Hungh korv-lienh gan longx ninh nyei mienh, Ko^ne^li^atc wuov dauh. Fai Tin-Hungh oix korv-lienh dongh gan longx hnamv ninh, taaih ninh, zaangc ninh wuov dauh. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv buonv Gong-Zoh sou daaih taux da'ziepc zaang, kuv fienx jiez gorn yiem Yu^ndie, Gaa^li^li, daaih taux Saa^maa^lie Saengv. Liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei za'eix se mv zeiz daan weic Yiutai Mienh duqv zipv kuv fienx hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei mouz deic nyei hnyouv se oix fingx-fingx mienh yiem naaiv baamh gen hiuv duqv Yesu, duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh yaac oix mbuo Iu-Mienh duqv buatc naaiv yiemc Ging-Sou, duqv hiuv taux Yesu hnamv mbuo Iu-Mienh, oix mbuo Iu-Mienh zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz bun mbuo Iu-Mienh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac hlo faaux benx domh mienh, benx Yesu nyei sai-gorx dongh zoux Ziouv nyei gong, fai maaih ziangh maengc puix Tin-Hungh oix bun mbuo maaih yiem naaiv baamh gen nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux Ko^ne^li^atc nyei ziangh maengc, dongh Tin-Hungh ganh korv-lienh, Tin-Hungh ganh bun ninh maaih qangx duqv seix Tin-Hungh nyei mueix. Maiv gunv Ko^ne^li^atc ninh benx hnangv nor, ninh nyei maengc ninh benx Lomaa Janx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem loz wuov Ging-Sou nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv Yiutai Mienh naaic ninh mbuo nqemh haic Janx. Ninh mbuo funx Janx se hnangv juv, fai funx Janx se maiv maaih jaax-zinh. Cuotv liuz Yiutai Mienh, ninh mbuo funx ganh fingx mienh se maiv maaih jaax-zinh, maiv qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se Yiutai ninh mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo funx nyei jauv se dorngc Tin-Hungh nyei za'eix mouz deic. Weic naaiv Lomaa naaiv dauh Ko^ne^li^atc nyei Lomaa baeng fai domh jien naaiv, ninh nyei maengc ninh zoux Lomaa baeng, ninh zoux Ii^taa^li guanh wuov nyei bieiv. Ninh zuqc goux yaac gunv baeng 100 dauh nyei dorngx. Mbuo buatc taux ninh mv zeiz Yiutai Mienh. Mv baac Ging-Sou nuqv jienv bun mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv ninh benx Janx, mv baac ninh nyei hnyouv se gan longx Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, da'yietv mbuo buatc taux Ko^ne^li^atc nyei maengc yiem 10 zaang da'yietv yiemc mingh da'feix yiemc. Ninh benx Lomaa Janx, mv baac ninh cuotv seix ninh nyei maengc, ninh nyei mengh benx Lomaa. Mv baac ninh nyei hnyouv se yietc dauh Yiutai Mienh. Ninh nyei hnyouv Ging-Sou gorngv yiem da'nyeic wuov hnangv nor gorngv, ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh gan longx Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Janx hnangv nor haih gan longx Tin-Hungh? Ging-Sou gorngv ninh gan longx Tin-Hungh, ninh taaih Tin-Hungh, ninh yaac cuotv fim tengx Yiutai Fingx dongh benx mienh jomc mienh. Ninh yaac zanc-zanc daux gaux. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Maiv gunv ninh benx Janx, ninh cuotv seix daaih benx Janx, benx Lomaa Janx, mv baac ninh hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en zaangc wuov dauh Yehowa, wuov dauh Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc naaiv dauh Ziouv za'gengh mv zeiz Yiutai Mienh nyei Ziouv, Mv baac benx ninh nyei Ziouv dongh ninh horpc zuqc zaangc yietc taaih. Weic naaiv maiv gunv ninh cuotv seix benx Janx, benx ganh fingx mienh, mv baac ninh nyei hnyouv ninh zanc-zanc taaih Tin-Hungh. Ninh gan longx Tin-Hungh. Ninh maiv gaengh hiuv duqv Yesu se benx Njoux Ziouv, mv baac ninh taaih dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh. Ninh zaangc dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh. Ninh gan longx naaiv dauh Tin-Hungh dongh benx Yehowa ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Maiv gunv ninh cuotv seix benx Janx, mv baac ninh nyei hnyouv, ninh nyei lingh wuonh, ninh za'gengh taaih Tin-Hungh. Maaih ziex dauh Yiutai Mienh cuotv seix benx Yiutai, mv baac hnyouv maiv taaih Tin-Hungh yaac maaih. Hnyouv maiv zaangc Tin-Hungh, maiv gan longx Tin-Hungh. Faa^li^si Mienh mangc gaax, cuotv seix benx Yiutai Mienh mv baac hnyouv se maiv zeiz Yiutai. Hnyouv se benx Janx, dongh doix-dekc Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mangc naaic Ko^ne^li^atc nyei ziangh maengc. Ging-Sou gorngv maiv gunv ninh benx Yiutai Mienh mv baac ninh nyei maengc ninh zanc-zanc daux gaux. Ging-Sou gorngv ninh zanc-zanc daux gaux. Yiem da'faam yiemc gorngv maaih hnoi njiec aanx leih maiv go buo norm ziangh hoc, Ko^ne^li^atc daux gaux jienv nyei ziangh hoc, buatc hinc yaangh nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc naaiv dauh Ko^ne^li^atc nyei ziangh maengc, maiv gunv ninh benx Janx, mv baac ninh nyei maengc ninh se za'gengh ei jienv Yiutai nyei leiz. Ninh hiuv duqv oix zuqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc daux gaux caux Tin-Hungh, oix zuqc maaih ziangh hoc Yiutai Mienh gapv zunv buangh doic daux gaux, ninh yaac daux gaux. Ninh nyei maengc ninh za'gengh maaih hnyouv guaax hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, lorz Tin-Hungh zaangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei hnyouv ni, mbuo nyei ziangh maengc ni, mbuo nyei lingh wuonh ni, mbuo za'gengh lorz Tin-Hungh zaangc. Mbuo mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac mbuo nyei hnyouv haih benx Yiutai Mienh. Mbuo mv zeiz cuotv seix benx Yiutai, mbuo benx Iu-Mienh, mv baac mbuo nyei hnyouv haih daux gaux lorz Tin-Hungh duqv. Hnangv naaiv Ko^ne^li^atc nor, ninh nyei hnyouv zanc-zanc lorz Tin-Hungh. Mv daan ninh ganh hnangv, mbuo Ging-Sou ninh duqv gorngv muonc nyei gorngv, yietc biauv mienh naaiv bun cing za'gengh ninh benx yietc dauh za'gengh tengx goux jienv ninh hmuangv doic, fu'jueiv fun-faqv yietc biauv mienh dauh dauh dongh cuotv seix yiem ninh goux dorh nyei mienh, ninh bun ninh mbuo yietc zungv gan longx Tin-Hungh. Naaiv benx nyungc zeiv longx haic bun taux mbuo. Ko^ne^li^atc nyei ziangh maengc, maiv gunv ninh maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu, Bide maiv gaengh duqv daaih taux dorh ninh sienx kaux Yesu, mv baac ninh nyei hnyouv ninh zaangc dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, dongh benx Yehowa yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh nyei Tin-Hungh, se dongh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo ni, mbuo nyei maengc taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nyei fai? Ih hnoi mbuo taaih Tin-Hungh fai? Mbuo zanc-zanc daux gaux lorz Tin-Hungh fai? Se gorngv mbuo nyei maengc hnangv naaiv, biux mengh cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc maaih naaiv nyungc-nyungc zeiv, maiv gunv mbuo benx Janx, Tin-Hungh zungv oix korv-lienh yaac oix ceix fuqv mbuo. Weic naaiv mbuo da'feix wuov yiemc mbuo buatc taux Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei en bun Ko^ne^li^atc. Da'nyeic mbuo buatc Tin-Hungh biux mengh taux Tin-Hungh nyei en bun Ko^ne^li^atc. Yiem ninh daux gaux jienv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun fin-mienh hinc yaangh cuotv mbuox ninh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor oix caux ninh jiu tong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh se gorngv dingc hnyouv taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, wuov zanc-zanc jouh yaac daux gaux lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix biux mengh Tin-Hungh ganh caux wuov dauh jiu tong. Tin-Hungh ganh oix biux mengh caux wuov dauh gorngv waac. Tin-Hungh ganh oix caux wuov dauh jiu tong, caux ninh zungx ninh nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv meih oix buatc Tin-Hungh caux meih jiu tong, se gorngv meih oix muangx haiz Tin-Hungh caux meih gorngv waac, meih oix zuqc maaih ziangh hoc daux gaux, zanc-zanc lorz Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz, maaih naaiv nyungc hnyouv lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix caux meih gorngv waac. Tin-Hungh oix mbuox meih. Tin-Hungh oix caux meih jiu tong hnangv Tin-Hungh caux Ko^ne^li^atc jiu tong nor. Ging-Sou gorngv fin-mienh hinc yaangh bun ninh duqv buatc. Liuz Tin-Hungh bun fin-mienh mbuox ninh, caux ninh gorngv waac jiu tong, tengx ninh haih hiuv duqv dingc taux Yesu se zoux Njoux Ziouv, longc ninh bun ninh hiuv duqv caux ninh jiu tong, liuz bun ninh haih lorz buatc Bide daaih tengx ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh zien haic. Mbuo buatc Tin-Hungh biux mengh ninh nyei en bun taux Ko^ne^li^atc. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix biux mengh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo mouz laanh mienh, mbuo Iu-Mienh, maiv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx jiu-baang, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm deic-bung, se gorngv mbuo maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh, maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix caux meih gorngv waac, oix caux meih jiu tong, oix tengx meih, oix tipv qaqv bun meih, bun meih maaih hnyouv qaqv, bun meih hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem meih nyei ziangh maengc. Yiem da'feix yiemc, Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei en bun taux Ko^ne^li^atc. Ko^ne^li^atc gamh nziex nuqv-nuqv jienv mangc fin-mienh ziouc naaic gaax, Ziouv aac, haaix nyungc? Fin-mienh gorngv, Tin-Hungh muangx haiz meih daux gaux nyei waac, yaac buatc meih cuotv fim tengx mienh jomc mienh nyei sic, ninh ziouc jangx taux meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei. Mv baac maaih waac dongh longc jienv yaac maaih hniev-daauh jienv haic bun taux meih caux yie buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh daaih taux Ko^ne^li^atc nyei ziangh maengc. Maiv daan daaih taux Ko^ne^li^atc nyei ziangh maengc hnangv, naaiv deix nyei fiem-fingx Tin-Hungh nyei hnyouv yaac oix daaih taux lungh ndiev mienh mouz laanh mienh, mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv, dongh maaih nyungc zeiv, dongh maaih hnyouv lorz fai gan fai taaih Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh bun fin-mienh daaih mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei hnyouv bun taux Ko^ne^li^atc. Da'yietv mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh muangx haiz meih daux gaux nyei waac. Fin-mienh mbuox Ko^ne^li^atc gorngv Tin-Hungh muangx haiz ninh daux gaux nyei waac. Ko^ne^li^atc zanc-zanc daux gaux lorz Tin-Hungh, buo norm njiec aanx buo norm nyei ziangh hoc ninh jouh lorz Tin-Hungh, fai haaix norm ziangh hoc dongh maaih qangx daux gaux, ninh nyei hnyouv nqaatv daux gaux lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc jiex daaih maiv hiuv duqv mbu'ziex hnyangx. Mv baac naaiv norm ziangh hoc fin-mienh mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh haiz nzengc ninh daux gaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh haiz mbuo daux gaux nyei waac. Se gorngv mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh haih muangx duqv haiz mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo nyei Tin-Hungh mv zeiz miuc-fangx, dongh maaih normh mv baac muangx maiv haiz, maaih m'zing yaac mangc maiv buatc, maaih nzuih baengx yaac maiv haih caux mbuo jiu tong. Naaiv se miuc-fangx. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh maaih normh muangx duqv haiz mbuo daux gaux nyei waac, maaih m'zing mangc duqv buatc, maaih normh muangx duqv haiz, maaih m'zing mangc duqv buatc, maaih hnyouv haih jangx taux mbuo, maaih nzuih oix caux mbuo gorngv waac, oix caux mbuo jiu tong. Tin-Hungh nyei fin-mienh mbuox Ko^ne^li^atc, da'yietv Tin-Hungh muangx haiz ninh daux gaux nyei waac. Da'nyeic fin-mienh yaac mbuox gorngv Tin-Hungh yaac buatc meih cuotv fim tengx mienh jomc mienh nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maaih m'zing mangc duqv buatc Ko^ne^li^atc cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Ko^ne^li^atc zoux nyei kuv sic, zoux longx nyei jauv, Tin-Hungh mangc buatc nzengc. Ninh hiuv duqv Ko^ne^li^atc nyei ziangh maengc. Mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc za'gengh benx yietc dauh hnangv kuv mienh. Maiv gunv ninh benx Janx, benx Lomaa Janx, mv baac ninh nyei ziangh maengc ninh taaih Tin-Hungh, ninh gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv ninh nyei maengc, ninh nyei eix leiz zoux longx nyei jauv. Maiv gunv Yiutai Mienh nqemh yaac laanh maiv caux ninh mbuo jiu tong, mv baac ninh benx Janx, ninh zungv maiv nqemh Yiutai nyei mienh jomc mienh. Daaux nzuonx ninh maaih hnyouv oix tengx Yiutai nyei mienh jomc mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv dauh Ko^ne^li^atc nyei hnyouv zungv gauh longx I^saa^laa^en fai Yiutai Mienh dongh benx Faa^li^si Mienh nyei hnyouv. Gauh longx Yiutai Mienh dongh hnangv nor, funx gorngv Janx se la'hlopv, funx gorngv Janx maiv caux Janx jiu tong. Se gorngv mbuo hnamv longx, maiv gunv gong-zoh wuov norm ziangh hoc zungv nqemh Janx se benx maaih uix nyei mienh, Ko^ne^li^atc zungv maiv funx. Ninh zungv maaih hnyouv nzie taux mienh jomc mienh, maiv gunv benx Yiutai Mienh, ninh zungv maaih hnyouv oix tengx. Ninh nyei hnyouv zungv gauh longx ziex dorh Yiutai Mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo zoux nyei kuv sic fai mbuo cuotv fim tengx mienh, korv-lienh mienh, cuotv fim tengx mienh jomc mienh, maiv gunv mienh mangc maiv buatc, mv baac Tin-Hungh buatc nyei. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei jauv, zoux nyei sic weic tengx mienh, baamh mienh mangc maiv buatc, maiv haih ceng mbuo. Mv baac se gorngv mbuo cuotv fim tengx, Tin-Hungh mangc buatc. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh buatc Ko^ne^li^atc zoux cuotv fim tengx mienh. Ninh yaac fih hnangv nyei buatc meih caux yie. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, cuotv fim tengx mienh. Maiv daan hnangv naaic, Ging-Sou yaac gorngv Tin-Hungh jangx taux Ko^ne^li^atc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen nzunc baav, baamh mienh haih la'kuqv mbuo nyei maengc, haih la'kuqv mbuo zoux haaix nyungc haaix nyungc, haih la'kuqv mbuo jangx maiv taux mbuo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Yesu Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh jangx taux meih, Tin-Hungh hiuv duqv meih, Tin-Hungh jangx taux meih nyei maengc, Tin-Hungh jangx taux meih hnangv ninh jangx taux Ko^ne^li^atc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv Tin-Hungh jangx taux meih, se gorngv Tin-Hungh jangx taux yie, naaiv maaih mueix maaih jaax-zinh camv haic. Weic setv mueiz daaih mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo nyei ziangh maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv Tin-Hungh maiv jangx taux meih, maiv jangx taux yie, Taux meih yiem naaiv baamh gen, maiv gunv meih benx haaix dauh mienh, maaih mengh dauh ndongc haaix hlo, maaih mengh dauh ndongc haaix longx, maaih cong-gaeng ndongc haaix longx, zinh zoih buangv nzengc biauv baamh gen maaih nzoih nyungc-nyungc, mv baac taux setv mueiz nyei ziangh maengc, Tin-Hungh la'kuqv meih fai Tin-Hungh maiv jangx taux meih, meih nyei mbuox maiv duqv yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh maiv maaih meih nyei mbuox, meih nyei mbuox mv maaih yiem guaax tin-dorngh. Yiem naaic nyei ziangh hoc norm, yietc nyungc yiem naaiv baamh gen meih maaih nyei tengx maiv duqv yietc nyungc. Zinh zoih meih maaih nyei ndortv nzengc. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Tin-Hungh jangx taux Ko^ne^li^atc. Tin-Hungh yaac jangx taux mbuo Iu-Mienh, mbuo dauh dauh nyei mienh, dongh maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh. Maiv gunv mienh jangx maiv taux meih, maiv benx hnyungv. Mv baac se gorngv yiem naaiv ih hnoi Tin-Hungh jangx taux meih, meih nyei mbuox yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem jienv Tin-Hungh nyei tin-dorngh gu'nyuoz, yiem jienv ziangh maengc daan nyei wuov buonv sou, naaiv maaih jaax-zinh longx haic. Weic naaiv Tin-Hungh hiuv duqv gorngv Ko^ne^li^atc nyei hnyouv nyei hmuangv doic qiemx kuv fienx, qiemx zuqc Ziouv Yesu. Tin-Hungh zuqc biux mengh Tin-Hungh nyei en bun Ko^ne^li^atc, bun fin-mienh daaih mbuox Ko^ne^li^atc. Liuz mbuox ninh oix zuqc paaiv mienh mingh lorz Bide yiem wuov Yapv^faa Mungv, mingh lorz Bide daaih tengx ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx, hiuv duqv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc yietc dauh Ko^ne^li^atc nyei ziangh maengc. Ko^ne^li^atc da'faam mbuo buatc taux setv mueiz yiem da'hmz jiez gorn mingh taux da'betv wuov yiemc oc, mbuo buatc gorngv Ko^ne^li^atc muangx haiz liuz Tin-Hungh nyei waac. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac liuz yaac hnangv nor ei jienv zoux. Muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv zoux. Fin-mienh mbuox ninh hnangv haaix nor gorngv, Ih zanc meih oix zuqc bun mienh mingh Yapv^faa Mungv lorz dauh dongh maaih mbuox heuc Simon Bide wuov dauh daaih naaiv. Fin-mienh mbuox ninh, Mingh Yapv^faa Mungv, lorz mienh mingh Yapv^faa Mungv lorz Bide daaih naaiv. Weic naaiv Tin-Hungh mbuox ninh nyei waac, ninh ziouc gorngv haaix nor, ninh muangx haiz Tin-Hungh nyei waac liuz, da'yietv ninh longc jienv ninh zoux nyei jauv ninh se haaix nor, ninh ziouc ndongc wuov gorngv mbuox ninh nyei i dauh bou heuc ninh mbuo daaih, aengx caux ninh nyei sin-hlen nyei ndongc wuov baeng gorngv mbuox nzengc dongh Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo muangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh maiv siou jienv Tin-Hungh nyei waac. Ninh haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, ninh zipv Ging-Sou nyei waac liuz, ninh mbuox ninh mbuo nyei bou, mbuox ninh nyei baeng, mbuox ninh hmuangv doic taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ninh nyei hmuangv doic za'gengh gan longx Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih haaix nyungc ninh hiuv duqv haaix nyungc, ninh taan ninh tengx ninh mbuo hiuv duqv. Ging-Sou gorngv ninh nyei baeng zeiz haac, sin-hlen nyei baeng wuov dauh se gan longx Tin-Hungh, bun cing gorngv Ko^ne^li^atc za'gengh zunh kuv fienx, za'gengh bun mienh hiuv Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc. Daan yiem nitv fatv ninh nyei sin-hlen nyei baeng dungv lomh nzoih maaih haaix nor sienx fim taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh nyei waac bun ninh nyei baeng, bun ninh nyei bou muangx. Liuz ninh paaiv baeng caux bou mingh lorz Bide. Naaiv bun cing ninh muangx haiz Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh za'gengh ei jienv zoux, mbuox ninh nyei baeng hiuv taux Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv en, muangx haiz ninh zoux nyei jauv, buatc ninh zoux nyei kuv sic, buatc ninh mbuo wuov jangx taux ninh. Ninh yaac maaih hnyouv ndongc wuov hnamv taux ninh nyei baeng bou mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv orn hnyouv gorngv ninh mbuo yietc zungv zoux nyei sic naaic, Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo ndongc wuov gan fai taaih wuov dauh Tin-Hungh mangc jienv ninh mbuo nyei. O, naaiv duqv ninh mbuo orn hnyouv camv. Ninh mbuo yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang hnangv haaix? Mbuo muangx haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnangv Ko^ne^li^atc nyei fai? Ei jienv zoux, gorngv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei bou, bun nitv fatv mbuo nyei mienh muoz-doic, hmuangv doic, ga'hlen mienh duqv muangx haiz fai? Mbuo duqv gorngv mbuox mbuo nyei doic, duqv gorngv mbuox nyei die maa dongh maiv sienx Tin-Hungh, cien-ceqv muonh muoz-doic, mbuo duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac, zunh Ging-Sou nyei waac, zunh kuv fienx bun ninh mbuo duqv muangx haiz nyei fai? Maaih ziex dorh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo siou jienv hietv jienv, muangx liuz jiex liuz, mv baac mv duqv gorngv zunh mbuox mienh, fai mv duqv ei jienv. Weic naaiv mbuo nyei Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv haih henv. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang nyei sienx fim maiv haih souv jiez sin daaih, maiv maaih hnyouv qaqv weic zuqc se gorngv mbuo muangx haiz kuv fienx liuz maiv ei jienv zoux. Ko^ne^li^atc nyei maengc, ninh haiz Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh ei jienv zoux. Ninh gorngv mbuox, ninh paaiv bou mingh lorz Bide. Weic naaiv mbuo buatc taux maiv gunv ninh mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac ninh nyei hnyouv zaangc Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh nyei waac zoux. Liuz Tin-Hungh yaac muangx haiz ninh zoux nyei jauv, muangx haiz ninh daux gaux nyei waac, buatc ninh zoux nyei kuv sic, Tin-Hungh jangx taux ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni, mbuo oix Tin-Hungh muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac fai? Meih oix buatc Tin-Hungh buatc meih zoux nyei sic fai? Meih oix haiz, oix bun Tin-Hungh jangx taux meih nyei maengc fai? Weic naaiv ih hnoi se gorngv meih oix hnangv naaic, Meih oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv zoux. Muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv zoux. Oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Tin-Hungh. Oix zuqc zanc-zanc jouh lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh oix muangx haiz meih zoux nyei jauv. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux, longc diqv dien ziangh hoc hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Yaac oix kuinx mbuo Iu-Mienh, maiv gunv dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv ih hnoi meih maiv gaengh sienx kaux Yesu, mv baac se gorngv meih maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, maiv gunv meih maiv gaengh sienx, hnangv Ko^ne^li^atc nor, ninh maiv gaengh hiuv duqv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv, mv baac ninh gan longx Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Tin-Hungh nyei fin-mienh mbuox ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc lorz Bide daaih tengx ninh bieqc hnyouv taux Giduc nyei jauv, kuv fienx nyei jauv. Weic naaiv se gorngv mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei muangx haiz naaiv dienx taaih nyei waac, meih yiem njiec nyei dorngx, maiv gunv meih maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu, ih hnoi Ziouv Yesu oix bun meih hiuv duqv yietc liuz nyei maengc. Weic Tin-Hungh oix tengx meih, bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh oix bun meih ganh haih sienx kaux Ziouv Yesu, fai Tin-Hungh bun mienh ga'hlen mienh daaih tengx meih, bun meih haih bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu fih hnangv nyei. Weic naaiv se gorngv mbuo nyei hnyouv nqaatv lorz Tin-Hungh, gunv koi meih nyei hnyouv, koi bun Tin-Hungh bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, zoux gong yiem meih nyei hnyouv. Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh oix muangx haiz meih daux gaux nyei waac. Tin-Hungh oix jangx taux meih, oix jangx taux meih, oix yietc liuz jangx taux meih, taux mbuo jiex seix. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv yietc taux yie mbuo ziangh maengc. Tin-Hungh ganh korv-lienh dongh gan longx ninh nyei mienh. Ko^ne^li^atc nyei ziangh maengc nyei nyungc zeiv bun yie mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv ninh benx janx-baeng, dongh benx Lomaa janx mv baac ninh nyei hnyouv za'gengh hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Ninh zoux kuv sic, ninh cuotv fim tengx mienh. Weic naaiv ninh zoux nyei yietc zungv longx nyei sic, Tin-Hungh muangx haiz ninh daux gaux nyei waac. Tin-Hungh buatc ninh, Tin-Hungh jangx taux ninh. Yie mbuo Iu-Mienh, Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv, Iu-Mienh nyei ziangh maengc, jiu-baang fih hnangv nyei gan longx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, zanc-zanc jouh Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh. O Ziouv aac, duqv muangx haiz Tin-Hungh nyei waac liuz, za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, weic bun Tin-Hungh duqv buatc haiz, duqv muangx haiz yie mbuo Iu-Mienh nyei daux gaux waac, duqv buatc yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, jangx taux yie mbuo Iu-Mienh, bun mouz laanh mienh dongh jouh Tin-Hungh taux setv mueiz. Tin-Hungh maiv la'kuqv yie mbuo mouz laanh mienh dauh dauh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh jangx taux heuc yie mbuo nyei mienh, heuc yie mbuo nyei mbuox bieqc taux Tin-Hungh nyei guoqv. O Ziouv, laengz zingh meih oc. Ih hnoi tov meih Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yie mbuo zuangx Iu-Mienh nyei jiu-baang, dauh dauh nyei ziangh maengc nyei lingh wuonh fungx bun Tin-Hungh, yiem Ziouv nyei nza'hmien bun Ziouv jangx taux, liuz heuc dauh dauh nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Dor-ziec meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo haih jiu tong doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号27，编码5万。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.